Ini kalau ini kenapa sih? Gimana? Sabar. Ini mama bantuin ya, mama bantuin ya. Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe dan channel. Kalau ingin tahu komen ya di bawah. Hari ini beli apa kamu? Robot, ayo kita buka aja. Mana dilihatin dulu dong gambar robotnya, lihat. Pagi. Wow, apa itu robot, apa itu namanya? Robot Metro. Wow, 4 plus ya. Di atas 4 tahun. Umurmu berapa sekarang? 4. Berarti udah boleh ya? Oke. Ih. Bisa ini. Solasinya dibuka. Wow. Umurnya. Kita tunjuknya nih. Coba dilihat. Tunjuk berubah jadi keretanya. Nih. Coba dibaca-baca. Lihat. Nanti ya. Ya. Dikeluarin dulu dong. Seneng nggak? Yuk pelan-pelan ini ya badannya. Mana? Ini tempatnya. Oh ini. Kita keluarkan tangannya. Kakinya. Tarik. Terus. Ini kalau ini kenapa sih? Gimana? Sabar. Ini mama bantuin ya, mama bantuin ya. Alhamdulillah udah bisa. Mana coba lihat. Wah, kok nggak ada kepalanya? Bisa jadiin kereta ini. Nih, gambarnya ya. Wow, bisa jadi kereta. Mah, tolong mah, tolongin mah. Mau jadi kereta ini apa jadi? Oh, kepalanya dikeluarin dulu ya. Kepalanya keluarin ya. Oh, ini loh. Nih, mama mau cerita ya ini. Ini sayangku nih. Ini kok nggak ada kepalanya. Ternyata ada tombol di belakang sini nih. Ini buat ngangkat kepalanya ini. Nih dia teman-teman. Jadi tinggal ditekan ke atas. Cit. Muncul deh kepalanya. Aduh, apaan sih? Coba dijadiin kereta gimana? Wah, bang, jadi kereta. Ya. Terus ngapain mah?
Ini kan bisa jadi robot nih. Coba lihat petunjuknya. Bisa dilihat gak? Nomor 1. Nih nomor 1 kayak gini. Nomor 2, kakinya bisa turun nggak? Oh bisa kakinya. Nah ini kayak gini. Tadinya gimana kakinya? Kaki. Gini. Oh iya kayak gini. Nomor 3, ini tangannya ya. Oh tangannya bisa keluar. Ini bisa diputerin, bisa diputerin nih. Ini bisa diputerin nih tangannya ya. Nomor 3 dan 4. Nomor 5. Wow, ini juga bisa miring ini. Gini bisa ini gini, bisa naik turun ini. Bahunya bisa naik turun deh ini deh. Berubah jadi kereta. Nomor 6 berubah jadi kereta bisa ini. Nomor 6. Aku mau berubah jadi kereta ya. Dah. Berubah dulu jadi kereta. Cing cing. 6, 7, 8 berubah jadi kereta. Dung dung dung. Dung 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 dung. Ini ke bawahin, ini ke depan. Kepalanya diturunin, kepalanya. Masukin kepalanya. Cit. Kalau mau jadi kereta, kepalanya turunin dulu. Gini caranya. Puter. Puter. Krek. Nih. Masuk ke sini. Oke, putar. Masuk ke sini. Bentar ini ada ini. Ada lubangnya. Sip, jadi kereta. Wow. Lihat. Wow, seneng nggak? Lokomotifnya mana? Lokomotifnya ini dong. Ini terus ininya apa? Itu belakangnya buat nyambung kereta yang lain. Seneng nggak? Seneng. Jangan lupa Like, comment, and subscribe. Jangan cukup cukup. kalau pengen tahu belinya di mana. Jangan lupa Komen, di like, bawah ini komen. Emang nggak punya? Kling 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 kling. Warnanya apa itu keretanya? White, Grey. white, Kok grey? black, Black sama sama blue, blue. Iya. red, Red. Ada merahnya. Mana rednya? Woi, ada merahnya sedikit. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video ini. ada video tuanya dan kemudian. Udah dulu ya. Ya. Dadah.